to my paradise. Timor-Leste hanesan nasaun foin hahú atu dezenvolve an iha área infraestrutura, formasaun profisionál, edukasaun, saúde, agrikultura no área sira seluk tan. And you decide. Nasaun foun ne'e mós iha poténsia boot ba fatin turizmu ne'ebé atrai turista doméstika no turista estranjeiru mai vizita no haree poténsia sira-ne'e. And hate each other. Nature's colors all have changed somehow. The seas are brown, the skies are taking pain. All of these things make me feel so down. Hahú husi Timor-Leste hetan independénsia, ema barak haree katak Timor-Leste iha poténsia boot tebes, tanba iha fatin barak ne'e ho nia panorama ne'ebé furak bele atrai turista sira hodi halo vizita. Everybody can come with. Tasi ninin ho rai-henek mutin, foho nia furak, ho ai-laran tuan sira ita bele haree iha Beihau ho nia paizajen ne'ebé mesak furak. Área Beihau lokaliza iha aldeia Ilimanu, suku Umakaduak, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto, iha poténsia ba turizmu. Wainhira halo viajen husi kapitál Dili ba to'o Beihau, ho distánsia kilómetru 45 ho autokarru. Antes atu ba to'o iha fatin Beihau, tuir dalan ninin, ita haree uluk uma-oan ne'ebé halo iha One Dollar Beach. No ai-tasi nia matak iha dalan ninin halo fatin ne'e furak iha ita-nia matan. Iha Beihau ita bele haree paizajen tasi, foho nia matak husi ai-nodut sira ne'ebé moris ba, hanesan sukair, ai-bubur, ai-look no ai sira seluk. Slow down and think about finding my own. Iha fatin ne'e, wainhira hamriik iha foho leten, ita bele haree paizajen tasi ne'ebé furak no ondas ne'ebé hakmatek. Wainhira ita hakarak la'o tama ba tasi laran, bele haree rai-henek mutin ho fatuk variedade oioin. Beihau iha tempu okupasaun Indonézia, fatin ne'e koñesidu nu'udar fatin ba piknik ka paseiu familiár. Tanba iha rai-henek mutin ne'ebé furak no ondas tasi ne'ebé kalma. Oras ne'e daudaun, rai-na'in sira mak hela iha fatin ne'ebá, halo atividade iha loron baibain, hodi fa'an sira-nia ai-han iha dalan ninin, hanesan katupa, ikan, suntu, kurita, no seluk tan, ba vizitante no pasajeiru sira ne'ebé hakarak han no hemu iha fatin ne'e. Come to my paradise, where you can be free. No pasajeiru sira hatete, wainhira sira halo viajen husi Dili ba munisípiu iha parte leste, hanesan Baucau, Viqueque, Lospalos, inklui munisípiu Manatuto rasik, sira sempre para no deskansa iha Beihau, tanba fatin ne'e prepara kedas ona ai-han hodi han no hemu. Where you can be free. Nu'udar pasajeirus sempre to'o fatin ne'e ne'e bele hamlaha ka ita bosu hela, mas kuandu ita haree fatin ne'e ne'e sempre fó be, fó gostu ba ita-nia laran ne'e ita tenke han iha ne'e. Tanba iha ne'e kompletu. Iha katupa, iha serveja, ikan tunu, ike di'ak tebetebes. Gostu ba ita atu koko ida-ne'e. Ha'u kebetulan ha'u mai husi be Dili, ha'u atu ba Baucau, maibé iha Baucau ne'e, ita gosta han mak ida ikan saboko. Maibé agora ne'e oin seluk ona, saboko ne'e lakon tiha ona, agora iha mak ikan tunu ne'e. Oin-oin de'it ikan hakarak to'o be suntu mós iha, gurita mós iha, ne'ebé gostu atu mate, apalagi ho serveja ABC, ho Bintang. Kapás atu mate. Fatin ida-ne'e kapás liu tebetebes tanba iha oin ba ita hateke ba oin tasi. Ita hateke ba kotuk matak tanba foho ida-ne'e. Ida-ne'e mak kuandu ita han ho ita sentidus kapás tebes, ita gostu atu mate. Ne'ebé, ho ida-ne'e, ami nu'udar pasajeirus, ami falun governu para buka meius ida para ami la'o bá la'o mai mós, buat hahán be ami han iha ne'e sempre sai fresku ba ami-nia, saida ne'e, hahán be ikan tunu. Where you can be free, where the party's never ending. Timor-Leste bele dehan katak nasaun sin-urak. Maibé Timor-Leste iha poténsia boot ba fatin turizmu. Tanba ne'e, presiza dezenvolve fatin turizmu hodi fó reseita mai rai-laran. Tuir xefe suku Uma Kaduak hateten katak, prosesu konstrusaun ba fatin One Dollar Beach ne'ebé halo husi SEFOPE, to'o ohin loron seidauk finaliza, tanba falta liña koordenasaun entre Ministériu Turizmu ho SEFOPE. Sin, haree ba iha área turizmu ninian, iha ne'e koinside tebes ho iha One Dollar Beach ninian ne'e. Agora daudaun iha parte ita-nia governu agora halo daudaun ona iha One Dollar Beach ne'ebá ita hotu hatene. Agora obra ne'e la'o hela daudaun, ne'e iha parte One Dollar Beach ninian. Ha'u atu rekomenda ba parte estadu ninian tanba iha One Dollar Beach ne'e, uluk, iha kompañia ida ke kaer iha ne'ebá, iha momentu ne'e iha kompañia ne'e la konsege realiza duni obra ne'ebé ke iha ne'ebá. Entaun, depois fali iha siste governu, iha fali husi SEFOPE ninian halo fila fali uma oan sira ne'ebá, mas la konsege nafatin, entaun foin daudaun husi kompañia Kendi iha ne'ebá, agora sira hala'o hela, mas agora mós sei abandona hela, ne'ebé ha'u husu ba iha parte governu atu se bele tau matan ba iha fatin ne'ebá, atu nune'e bele halo fatin ne'ebá tenke ho remata. Tanba iha ne'ebá, haree obra ne'ebá ne'e, tempu ne'e besik, tanba iha ne'ebá sira hui iha fulan tolu liu, mas to'o agora sira la konsege atu halo realiza obra ne'e. Sin, ha'u xefe suku ne'ebé ke foin eleitu, ha'u iha momentu karik sein kuandu iha sestu governu, ami mós, momentu ami eleitu, ami iha sestu governu, ami sei toman hela ho ita-nia governu sira ne'ebé tuan. Iha liña koordenasaun di'ak, uluk ho parte SEFOPE ninian, ami liña koordenasaun di'ak, mai halo uma oan sira-ne'e uluk ami halo liña koordenasaun di'ak. Mas ho tempu, agora ita-nia governu daudaun ita-nia Ministru Turizmu foin daudaun foun, entaun ami mós la seidauk hetan liña koordenasaun ne'ebé di'ak atu nune'e ita bele halo ba iha parte área turizmu ninian. No komunidade ne'ebé hala'o negósiu iha área ne'ebá hato'o sira-nia preokupasaun, liuliu ba fatin fa'an ai-han ne'ebé ladún di'ak ba sira atu halo negósiu, no sempre hasoru problema wainhira iha tempu udan no rai manas. Ami sente hanesan ikan ho katupa ho buat sira-ne'e fa'an ho di'ak, maibé só ke ponok mak governu seidauk tau matan, tinan hira nia laran, mas ami husu ba governu, mas governu seidauk tau matan de'it mai ponok ida-ne'e. Ne'e jestaun mas ne'e ami hato'o de'it ba governu sira tau matan ba ponok ne'e de'it ho sasán sira ohin mak ami dehan hanesan sintina fatin, no mós ho hariis fatin, no mós bee moos atu rega ba estrada sira-ne'e. Se governu sira la tau matan ke oinsá buat sira-ne'e bele la'o. Lae, hanesan bos sira mai han ne'e mós, dala ruma sira dala barak sira dehan ho rai rahun, ho buat sira-ne'e, ne'e mak ami dehan be. Ne'e mak ohin maun, ami agradese maun sira, tanba maun sira ohin mai to'o ne'e, ami tenke hato'o ami-nia jestaun ba maun sira. Mak hanesan ne'e, obrigada. Hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, Diretór Jerál Ministériu Turizmu subliña katak, atu dezenvolve fatin turizmu ida iha Timor-Leste, presiza planu integradu no tenke iha estudu viabilidade ne'ebé di'ak no haree mós ba impaktu ambientál no sosiál. Where you can be free. Where the Ha'u sente, kona-ba obras sira-ne'e, ita presiza servisu hamutuk. Liuliu tanba obras ne'e uluk hahú iha sestu governu konstitusionál ne'e, ita-nia maluk sira liuliu husi SEFOPE maka harii, maibé agora iha prosesu atu konklui ona. Dezenvolve sítiu ida, ita tenke dezenvolve ho kuidadu. Ita tenke ho estudu ida, estudu viabilidade, halo planu ho di'ak. Tanba Se ita hakarak dezenvolve turizmu ida ke sustentável, ita labele hanesan ansi, ne'e? Ita presiza tempu. Entaun, Ministériu Turizmu agora estabelese ona nia polítika, ne'ebé aprova ona iha Konsellu Ministru tinan kotuk. Entaun, saida mak atu tuir fali mai, Ministériu Turizmu sei halo planu estratéjiku nasionál, ne'e sei kabe mós ba fatin sira ne'ebé furak, ida mak hanesan Beihau, para ita halo dezenvolvimentu ida di'ak. Dezenvolvimentu di'ak ne'e mak ita tenke halo estudu viabilidade, ita mós tenke haree ba nia impaktu ambientál. Tanba fatin sira liuliu fatin turístiku, área kosteira, tasi-ibun sira-ne'e ita tenke kuida, labele arbiru ita harii. Ne'ebé ha'u sente kona-ba ida-ne'e, ami iha ona planu, ami ona iha database, liuliu fatin turístika sira-ne'e, ami hanesan tau ona iha database para ne'ebé maka ami atu dezenvolve uluk iha kurtu, médiu i longu prazu. Ne'e iha hotu ona. Ne'ebé ita presiza planu ida integradu. Tanba ita hotu-hotu hatene katak agora ne'e iha faze dezenvolvimentu ba infraestrutura. Ita-nia dalan parte ne'ebá mós sei halo. Ha'u sente importante ita tenke halo integradu, signifika katak dalan ne'e kuandu di'ak, mak foin ita haree didi'ak. Haree didi'ak oinsá dezenvolve fatin ida-ne'e ho di'ak sai atrativu, i depois mós ita tenke haree nia impaktu, liuliu impaktu sosiál ho ambientál. Where the sky's so blue, where the sun shines. Turizmu bele fó vantajen ba ema ne'ebé uza, fó kontente ba ema, nu'udar saúde psikolojia no haforsa saúde. Turizmu dala wa'in refere liu ba ema estranjeiru sira. Maibé tuir loloos, turizmu signifika fatin ida atrai ema barak atu halibur no pasa tempu iha área refere. Where the sun shines so bright. Turizmu sai hanesan pilár importante ba iha nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e, governu liuhusi Ministériu Turizmu tenke iha interese ka toma atensaun tomak ba iha setór turizmu nian. Hanesan mós parte ida atu dezenvolve nasaun ida-ne'e iha futuru. I timoroan tomak mós tenke servisu hamutuk atu nune'e bele lori nasaun ne'e ba oin, liuliu iha setór turizmu nian. Come and take a look out through my eyes, and you decide why people act this way. People thieving, fighting, telling lies. They criticize and hate each other. Nature's colors all have changed somehow. The seas are brown, the skies are taking gray. All of these things make me feel so down and think about finding my own place. A place where we can dance and free. A place where we can share some weed. A place where there's no bullshit.